Helo, Dr Cynog Prys dwi, a fi ydi cydlynydd cyfrwng Cymraeg yr Ysgol Hanes, Athroniaeth a Gwyddorau Cymdeithas yma yn Mhrifysgol Bangor. Dwi eisiau sôn efo chi heddiw yma am y cyfleoedd gwych sydd ar gael i fyfyrwyr astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yn yr ysgol yma. Os ydych chi'n fyfyriwr hanes neu hanes Cymru, mae yna gyfleoedd ffantastig i chi astudio drwy'r Gymraeg yma. Os ydych chi'n gwneud crefydd ac athroniaeth, yr un peth yn wir, mae yna lot o gyfleoedd a lot o ddarpariaeth. Os ydych chi'n fyfyriwr Gwyddorau Cymdeithas, myfyrwyr cymdeithaseg, polisi cymdeithasol, troseddeg a chyfiawnder troseddol, mae yna gyfleoedd ffantastig i chi astudio y pynciau yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn wir, mae yna fodd i chi wneud hyd at 80 credyd ym mhob un o'r pynciau yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Ar ben hynny, mae yna gyfleoedd i chi gymysgu neu dipyn bach o mix and match o ran ieithoedd ydych chi'n defnyddio tra ydych chi'n astudio yn yr adran yma. Mae modd i chi wneud rhai modiwlau yn Gymraeg ac eraill drwy gyfrwng Saesneg. Felly mae yna ddewis da yma o ran cyfleoedd i astudio eich pwnc drwy gyfrwng y Gymraeg. Fel o'n i'n dweud, fi ydi cydlynydd cyfrwng Cymraeg yn yr ysgol. Dwi'n teimlo weithiau fel rhyw fath o cheerleader, rhyw fath o, dwi'm yn gwybod, Capten Cymru, math o beth yn mynd allan yn trio annog pobl, trio perswadio nhw ar adega y dyla nhw astudio drwy gyfrwng Cymraeg. Achos dydan ni fel Cymru Cymraeg yn aml, neu beth ni aml yn ffeindio ydy bod pobl yn brin o hyder yn eu Cymraeg. Dyn nhw'n meddwl bod eu Cymraeg nhw ddim digon da i fod yn astudio yn y brifysgol drwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n meddwl rhan o'n swydd i ydy trio annog pobl a deud wrthyn nhw, na, hold on, mae dy Gymraeg di yn ddigon da a ddylsach chdi'n sicr ystyried astudio rhannau o dy bwnc wneud y radd cyfan gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg. Achos cofiwch, mae yna lot o wahanol fatha o Gymraeg yn cael ei siarad yng Nghymru yma. Mae'n iaith eitha amrywiol. Dwi'n jyst yn meddwl amdano yr acenion gwahanol newch chi glywed o gwmpas y brifysgol. Rhai pobl o'r de, rhai pobl o'r gogledd, rhai pobl o'r dwyrain, rhai pobl o'r gorllewin. Mae yna lot o amrywiaeth o ran mathau o Gymraeg. Ac mae rhai pobl yn siarad Cymraeg, ella fysa rhai pobl yn meddwl sy'n gywir iawn, Cymraeg ysgol Sul o bosib. A mae hynna ffantastig, mae'n gret clywed Cymraeg fel yna'n cael ei siarad, ond mae pobl yn siarad gwahanol fatha o Gymraeg hefyd. Mae yna pobl yn siarad eu tafodiaeth lleol nhw, i acen lleol nhw, eu Cymraeg lleol nhw. Ella bod rhai pobl yn siarad be maen nhw'n meddwl sy'n Cymraeg y stryd, y Gymraeg maen nhw wedi cael ei magu'n siarad mewn rhai o leoliadau diddorol Cymru. Mae hynna'n gret hefyd. Mae yna rhai pobl hefyd sydd wedi dysgu siarad Cymraeg ella yn yr ysgol, ac ella bod nhw'n meddwl bod eu Cymraeg nhw ddim digon da. Wel, chi'n gwybod be? Os ydych chi'n syrthio fewn i un o'r categoria yma, fedra i ddeutha chi, mae'ch Cymraeg chi'n yn ddigon da. Felly'r atab byr i'r cwestiwn yma ydy yndi. Mae'ch Cymraeg chi ddigon da. Dwi'n meddwl y prawf byr amdano fo ydy, os ydych chi'n dallt be dwi'n deud ŵan, mae'ch Cymraeg chi'n ddigon da. A ddylsach chi wir ystyried dewis rhai elfennau o leia o'ch pwnc chi, i astudio rhai elfennau o'ch pwnc chi drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, mae yna resymau da dros astudio'n Gymraeg tra ydych chi yma yn y brifysgol. Un pwynt ydy bod y dosbarthiadau yn tueddu i fod yn llai o ran maint. Lle yn lle bod chi'n dosbarth efo, dwi'n gwybod, 100 o bobl, ella chi fyddech chi'n dosbarth efo 10 i 20 o bobl. Hefyd, mae yna awyrgylch reit braf, gartrefol yn y dosbarthiadau cyfrwng Cymraeg, yn rhannol achos maint y dosbarth, mae yna fanteision. Dych chi'n cael cyfle i ddod i nabod pawb yn y dosbarth yn reit da yn ystod eich amser yma. Lle mae yna ddadleuon da yn fanna, dwi'n meddwl. Dadl arall ydy bod cyflogwyr yn chwilio amdan staff sy'n gallu gweithio yn y Gymraeg. Felly ar ôl i chi raddio, mae'n ofnadwy o dda bod chi'n gallu deud wrth gyflogwyr pan ydych chi'n trio am job bod chi'n gallu gweithio'n broffesiynol drwy'r Gymraeg a bod chi'n gwneud rhan o'ch cwrs neu'ch cwrs cyfan drwy gyfrwng y Gymraeg.
Reswm arall ydy bod na gefnogaeth ar gael i chi yma os ydych chi eisiau gwella a datblygu eich sgiliau Cymraeg. Dyn ni'n ffodus iawn o gael canolfan bedwyr, uned sy'n arbenigo mewn cefnogi myfyrwyr i ddefnyddio, a staff, maen nhw'n cefnogi staff hefyd i ddefnyddio y Gymraeg. Felly dyn ni'n ffodus iawn o cael eu cefnogaeth ymarferol yn nhw, ydych chi'n gallu mynd ata nhw i gael help felly. Ac ella y ddadl hawsa i wneud ydy y ddadl ariannol hefyd. Dyn ni'n andros o ffodus, mae gennych chi'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cynnig cyllid, yn cynnig arian ffantastig. Dros 2 mlynedd, mae modd i chi cael 1,500 o bunnoedd os ydych chi'n dewis gwneud rhai modiwlau yn Gymraeg. A'r un peth yn wir gan Mhrifysgol Bangor, os ydych chi'n gwneud 2 fodiwl neu fwy yn Gymraeg y flwyddyn, ydych chi'n cael 750 punt gyda nhw hefyd. Felly, efo'i gilydd yn fama, dros 2 mlynedd, ydych chi'n gallu cael 2,250 punt o ysgoloriaeth gan y 2 sefydliad yma i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, dyma ni arian fydd ddim rhaid i chi dalu yn ôl. Mae'n talp da iawn o bres, dydy? Mae'n bres da iawn byddech chi ddim yn gorfod talu yn ôl fel rhan o'ch benthyciad myfyrwyr. Felly, mae yna lot o resyma dros astudio'n Gymraeg, o pethau dydd i ddydd yn y ddosbarth, i ddatblygu sgiliau ac i'r dadl ariannol pres yn eich pocad chi. Felly, os ydych chi'n ista yna yn meddwl, dwi'm yn gwybod os mae'n Nghymraeg i digon da i astudio yn y Brifysgol yn Gymraeg, wel, os ydych chi'n siarad Cymraeg, os ydych chi wedi cael eich magu'n siarad Cymraeg, os ydych chi wedi bod i ysgol sy'n addysgu'n Gymraeg ac ella ddim yn siarad Cymraeg adra, mae'ch Cymraeg chi digon da. Os ydych chi'n dall be dwi'n deud ŵan, mae'ch Cymraeg chi yn ddigon dda i astudio yn y Brifysgol. Felly mae yna gyfle mae chi'n gwneud y mwyaf o'ch sgiliau a datblygu sgiliau da ar gyfer y dyfodol ac ar gyfer cael swyddi. Felly, os ydych chi efo cwestiynau amdan hyn, eisiau gwybod mwy am y cyfleoedd, neu yn poeni amdan rhywbeth, neu jyst eisiau cael sgwrs am y peth, mae croeso i chi gysylltu efo fi am sgwrs bach. Mae'n e-bost i fyny yn fan hyn ar y sgrin, ec.prys@bangor.ac.uk, efo enw fel yn ni. Dwi'n reit hawdd i ffeindio ar Google os ydych chi'n rhoi Cynog Prys i fewn, wneith o'n wybodaeth cyswllt i dod yn syth i fyny'n fanna. Wedyn, amdani, peidiwch â bod yn ddihyder. Mae gennych chi gyfle ffantastig yn fama i ddatblygu'ch sgiliau, gadw'ch sgiliau y Cymraeg, ac i wneud chi'n berson mwy cyflogadwy ar ddiwedd y cyfnod yma yn y Brifysgol. Peidiwch â bod yn ddihyder, ewch amdani.